ia. La erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Tersurat meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. I bas gelar Dibata Bapa si nepa manusia sentudu ras tempasna. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si jadi usihen man banta manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari. I bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Idatndu kai atendu ipanndu. Erkiteken si e ngataken bujur me kam man Tuhan Dibatandu, kerna taneh si mehumur si iberekenNa man bandu. Ulangen 8 ayat 10. Mari ras kita rende. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangapken kalak si erlembandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangapken kalak si erlembandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si man ogenken i bas kebaktian Minggu wari si sendah, si nibuat i bas kitab Markus pasal 4 ayat 1 seh ku bas ayatna si pesiwahken. Perumpaman kerna si ngambur benih. Ngajar ka Yesus mulihi i tepi Dano Galilea, perbahan teremna jelma reh, e maka inangkihna sada perahu si lit i je ngadi-ngadi. I bas perahu ndai me Yesus kundul ngajar janah ngajar, janah kalak si nterem tedis i je i tepi danau. Melala pengajaren iajarkenNa man kalak ndai alu perumpaman. Nina i bas pengajarenNa, "Begikenlah, lit me sekalak perjuma lawes ku juma ngamburken benih. Sanga ia ngambur benih deba ndabuh ku dalan, e maka reh perik-perik manganisa seh keri. Deba ka ndabuh ku taneh si erbatu-batu. Perbahan la mbages tanehna e maka pedas reh benih ndai. Tapi kenca iparpari las matawari minter melus dingen kerah, sebab la mbages uratna. Lit ka ndabuh kempak peren duri. Peren duri ndai pedas perturahna janah iasakna benih si enggo turah e seh maka la banci erbuah. Tapi deba ndabuh ku taneh si mehumur, mejile perturahna, janah erbuah pe lit deba buahna 30 kali lipat, deba 60, janah lit ka pe 100 kali lipat. E maka idungi Yesus pengajarenNa nina, "Begikenlah adi lit cupingndu." Sejenda pengogen Kata Dibata enda ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto guna nengkehken Kata Dibata. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Bapa si ni Surga, malem ate kami i bas wari Minggu si badia i tengah pandemi COVID-19 enda. Banci denga kami ersembah ku kami bas rumah kami masing-masing. PengasupNdu kami, pegegehiNdu pe kami, Tuhan. Segelah KataNdu si banci dengkehken kami bas paksa enda pe nambahi gegeh kami i bas kami mentasi wari-wari geluh kami ku lebe. Ngerana Kam man kami bas paksa enda, sebab kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia si nibuat i bas Kitap Masmur pasal 65 ayat 10 seh ku bas ayatna si pe-14-ken. Ogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. IberekenNa udan dingen ipekena-kena nandu. Taneh enda ibahanNdu maka mehumur ia gelah mbue asilna. Baluren lau idemiNdu alu lau, maka mbuah ulih juma kerina. Taneh si enggo itenggalai inengnengiNdu alu lau, dingen gulubakna litap ibahanNdu. Alu udan megabur ibahanNdu taneh e, janah si nuan pe mbaru ertunas ipebelin-belinNdu. Perbahan liasNdu ipasu-pasuNdu sinuan-sinuan, ku ja pe kam lawes, i je pangan riba-iba. Mbalmbal dem alu asuh-asuhen, uruk-uruk ermetikken keriahen. Rebe-reben iuisindu alu biri-biri, berneh-berneh tempa-tempa icabini salu page si megersing, kerina ersurak dingen rende perban riahna. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sangat luar biasa adi sibaca teks enda. Walaupun memang perikop bacaanta hanya seh ku bas ayat, mulai bas ayat 10, tapi menarik akap kami secara keseluruhan gambaran teks i bas kitab Masmur pasal 65 enda, secara penjiwaan adi sioge ras, maka gambaran si pertama sidah kita emkap kai? Uga permasmur ermeriah ukur erkiteken perbahanen Dibata. Engkai maka ia rende, engkai maka ersurak meriah ia, lit kepeken alasen si paling mehuli, ya. Emkap erkiteken kai? Erkiteken tindaken Dibata si dem alu keleng ate. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, banci sigargari tole. Kai nge enda tindaken Dibata si erbanca maka Daud sebagai permasmur Muji, nembah, muliaken Dibata, janah kerina ayat demi ayat teks enda isina sada ngenca, emkap kai? Mengucap syukur. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si pertama, Daud ngataken bujur lewat Mazmur enda erkiteken kai? Dibata ngalemi dosa manusia. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, menarik sangat luar biasa, sebab kai? Dosa itu mengikat manusia. Dosa lanai banca maka manusia banci nggeluh alu secara merdeka, sebab dosa menawan. Dosa e naban kita, seh maka kita lanai banci bergerak. Tapi i je me keleng ate Dibata maler ku tengah-tengah kegeluhen bangsa pilihenNa. Tuhan membebaskan, melepaskan, memerdekakan. Em si erbanca maka ia rende ersurak, meriah guna muji ras mpermuliaken Tuhan. Si peduaken, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Mazmur pasal 65 ncidahken tindaken Dibata si selalu tepat i bas paksa ras waktu si tepat. Dibata, ketika memang kita mengalami pergumulan, perbeben si cukup berat, ternyata Tuhan itu tidak tinggal diam. Tapi Tuhan turun membebaskan, menyelamatkan. E maka si peteluken si erbanca permazmur kembali ngataken bujur man Dibata, la terjeng hanya masalah-masalah rohani, tapi kepeken secara pasu-pasu pe Dibata mereken kecukupen man manusia. Adi sipergermetken bas teks enda nai, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kai nge si banci-banci lakuken manusia guna memenuhi kebutuhenna? Lit sada gambaren si sangat luar biasa mejile, sebab kai? Sebab dunia Israel itu gersang, adi Dibata labo mereken lau, ya. Bagaimana mungkin mereka bisa mencukupi kebutuhan kehidupannya? E maka mulai igambarken ketika benih itu ditabur dan kemudian dia menumbuhkan batang dan kemudian bertumbuh sampai menghasilkan buah. Seh makana uga maka ia banci turah erkiteken kai? Erkiteken lau lit. E maka erkiteken kai? Erkiteken taneh enggo lit. Jem teridah kemahakawasaan Dibata, bara Elohim. Dibata menciptakan segala sesuatu dari yang tidak ada menjadi ada. Endam si erbanca maka bangsa Israel ngataken bujur man Dibata. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, setiap wari, setiap paksa, setiap situasi ras keadaan, seolah-olah permazmur enda ngatakenca, "Mari sikataken bujur man Dibata, apa yang tidak Tuhan buat atas hidup kita." Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, melala kal kalak memang sulit ngataken bujur man Dibata. Adi enggo lit mobil misalna dua, maka sipindo telu. Adi enggo lit telu, sipindo empat. Adi enggo lit juma 1 hektar lah gia enggo me cukup ate, tetapi ketika ada dua, maka sipindo ka lebih. Kadang manusia itu sangat tidak terbatas kebutuhannya. Tapi teks enda ngatakenca man banta mulihi, senina dingen turang, mari coba kita hitung. Mari sicubaken, siinget kai nge alasenta la erbanca kita ngataken bujur man Dibata. I bas sada kerajaan, nggeluh sekalak raja, bage pe sekalak pegawaina si seh kal atena kelengna. Ku ja pe raja enda lawes, maka rusur babana pegawaina enda, sebab kai? Pegawaina enda terkenal sebagai kalak bujur. Pegawaina enda itandai sebagai kalak si sangat luar biasa tutus, terteki bas kai pe. E maka sekali waktu raja babana pegawaina enda erburu ku bas sada ingan si ndauh. E maka mulai ia erburu, mulai pasang tenda, e maka raja pe memang si kegemarenna berburu. Lawes ia ku tengah, e maka sirang dauh ia ras pengawalna, bage pe pegawai ndai. Tiba-tiba raja enda iserang kawanen serigala. Megang raja ndai ersora nina, "Tolong, tolong," nina. E maka dungna senget pengawalna, reh pengawalna, e maka itarikna pedangna, e maka tak itebasna serigala ndai, janah serigala ndai ampar minter. Tapi sayang, sewaktu raja ndai njemak serigala ndai, maka sada indung jarina enda si ku datas ia kepeken ikut peltep erkiteken pedang si ipake pengawal pribadi raja ndai. E maka mesuya kap raja, e maka pengawalna ndai pe langsung buatna tambar, e maka itutupina, e maka dungna reh pegawai ndai, reh nina pegawai ndai ngatakenca man raja, "Puji Tuhan, Raja, nggeluh denga kam, puji Tuhan, la kesahndu buatna." Sementara raja sangat kecewa sekali sebab kai kesempurnaan i bas daging ni kulana lanai sempurna kapna. Lanai akapna metunggung ia. E maka begi ranan pegawai ndai, maka raja sekalian seh kal rawana. Dia kecewa. Engkai maka i tengah keadaan si bage, maka pegawaina si sangat luar biasa ikelengina ikatakenca, "Puji Tuhan," sementara kambal-kambal jarina enggo bene. E maka reh nina raja, "La ateku nari bage ngenen kam." Tapi reh nina pegawaina ndai ngatakenca, "Pujilah Tuhan, Raja, sebab memang seh kal ulina ia." Tapi raja ndai sekali nari merawa kal ia maka katakenna, "Tangkap ia, tamaken ia ku bas penjara." Wari si ndai raja lawes ras kerina pegawaina mulih ku bas istana, janah pegawai kekelengenna ndai minter itamaken ku bas penjara. Tapi luar biasa senina ras turang, sebab kai? Sebab ketika itangkap tamaken ku bas penjara pe, sekali nari pegawaina ndai ngatakenca, "Pujilah Tuhan." Sebab kai kataken bujur man bana. Tapi raja lanai nggit ia megiken kai si ikataken pegawai kekelengenna ndai. 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, pegawai ndai tetap i bas penjara, janah tetap ia ngataken bujur man Dibata. Sebab ia tek makana i balik si kira denga rancangen Dibata si paling mehuli. E maka kenca kambal-kambal raja ndai enggo mulai sehat, tapi lanai lit jarina. Empat nari ngenca. E maka lawes ka raja sekali nari erburu. Pegawai kekelengen ndai genduari bas penjara lanai ikut. E maka lawes ia. Raja sangat penasaran, biasana megati kal ia lawes ku bas erburu, tapi enda kurang lebih enggo 3 bulan lebih lanai ia pernah erburu. E maka dungna lawes ia, ngintip-ngintip ia, daramina atena mbelkih, janah dungna raja enggo papak. Ia enggo seh ku pedalaman, kerina pegawaina enggo kidaram-kidaram, pengawal pe enggo mulai kidaram-kidaram. Janah sada wari sada berngi kidaram-kidaram kerina, tapi raja lanai idah. Ku ja lawesna raja? Kepeken raja lawes ku bas sada ingan, i ja memang lit je suku pedalaman, si kanibal ia. E maka dungna senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, arah ndauh mulai me idah api mengepul. Pengawal raja ndai mulai kidaram-kidaram, e maka mulai intipna i bas ingan si ndauh nari, kepeken suku pedalaman enda enggo tangkapna raja. Janah enggo ibahanna je runci gelah kai, gelah memang itu adalah pengorbanan kepada dewa. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kepeken suku pedalaman enda biasana lit ritualna adi lit kalak jumpa si labo bagi ras ia, enda cocok enda ipersembahken man dewa, apalagi sempurna ia raja enda, gedang, galang, bestang, merupa ka, e maka cocok enda ipersembahken man raja. Pemimpin ritual agama bage pe raja suku pedalaman enda enggo mulai iketna raja. Tatapna ku das nari seh ku bas teruh. Sengget pemimpin ritual ndai sebab kai? Kepeken raja enda la lit indung jarina, la lit kambal-kambal jarina. E maka dungna senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, "Lepasken!" nina pemimpin ritual. "Engkai, engkai?" "Enda la sempurna guna ipersembahken man raja, sebab sada jari-jarina ma lit." E maka dungna ipelepasken raja ndai. E maka lawes raja ku bas sada taneh si memang enggo ndauh, i je pengawal raja ndai reh, e maka ibabana ia mulih ku istana. Sepanjang perjalanan menuju istana bage pe seh ku bas istana, raja kurang perasa akapna jumpa ras pegawai kekelengenna. E maka dungna reh nina raja, iperentahkenna gelah kai, gelah memang pelayanna, pegawai kekelengenna ndai ipedarat sebab kai? Sebab memang ia orang yang luar biasa. Sada dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kambal-kambal lanai lit, e pe banci erbanca kita ngataken bujur. E la kena kandu hebat e. Raja kehilangan kambal-kambal, tapi dungna la banci cocok ipersembahken sebab kai? La lit nari indung jarinya. Sada dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ngataken bujur erbanca pusuh perukurenta kai? Si pertama ada damai. Ngataken bujur erbanca kai? Si peduaken erbanca kita tenang. Si peteluken ngataken bujur erbanca kai? Erbanca kita banci terpedem alu entabeh. Ngataken bujur erbanca kita kai? Ngataken bujur erbanca kita tetap ngatakenca kerina iaturken Dibata alu mehuli sehingga optimisme kita menjadi muncul. Ngataken bujur erbanca kita kai? Ngataken bujur erbanca kita erbintuas tambah jingkatna i bas ndahiken dahin, sebab kita punya keyakinan, kita punya kepercayaan bahwa ketika kita erdahin alu erbintuas, penuh dengan semangat vitalitas, e maka kerina enda ipasu-pasu Dibata. Sada dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda erbanca bangsa Israel ndai sangat luar biasa ermeriah ukur. Dia melihat secara perkara kegeluhen pertendin itu Tuhan sudah atur. Maka ku bas perkara kegeluhen si cukup nyata pe Tuhan semua bisa atur dengan baik. Sinuan-sinuan banci kerina ndatken hasilna ras ulihna i bas paksana. Tuhan membuat benih itu bisa tumbuh. Ise kin akapndu si erbanca? Tentu Tuhan erbanca. Minggu enda kita memasuki Minggu Merdang, ertina kita ngamburken benih dengan semangat, meriah ukur. E maka kita punya keyakinan bahwa ketika kita ngerdangken benih e, makana pada saat yang bersamaan pekerjaan Tuhan itu luar biasa seh makana kai? Benih si ndube ierdangken itu akhirnya akan menjadi busuk dan kemudian muncullah satu tunas baru. Dari tunas yang baru itu maka ada sebuah pertumbuhan. Dari pertumbuhan itu akan menghasilkan buah. E maka sekalak perjuma, tetap ia semangat i bas ndahiken dahinna, antusias ia, pengarapenna lit, totokenna sinuan-sinuanna, seh makana i bas paksa ras waktuna Tuhan berikan hasil yang sangat luar biasa. Bage pe kerina asuh-asuhen. Adi bas teks enda ndai siidah makana kerina ersurak ermeriah muji Dibata. Sebab kai? Mereka punya keyakinan bahwa Tuhan bekerja di tengah keadaan apapun. E maka i tengah pandemi COVID-19, jangan pula kita tidak menabur. Mari kita tetap menabur kebaikan, si erbanca maka kebaikan itu juga bisa tumbuh. Mari kita nabur sinuan-sinuan. Segelah kai? Segelah memang tercukupi kerina kebutuhan kegeluhenta. Sangat luar biasa kok cara Dibata i bas memenuhi kebutuhenta selama pandemi COVID-19 enda. Sada dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka tema nina man banta ipasu-pasu Tuhan sinuan-sinuan. Kita yakin percaya bahwa bahkan ketika kita menabur benih kebenaran, maka benih kebenaran itu akan tumbuh dalam hati orang. E maka mari kita terus menabur, jangan berhenti, sebab tek kita bahwa Dibata mereken pertumbuhen nandangi kai si nierdangken kita. Dibata si masu-masu katana. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. KataNdu enggo idengkehken kami, suanken Kam enda. Gelah kami pe tetap ngidah ras nginget. Sada hal si paling penting secara perkara kiniteken emkap kami ngataken bujur. Kami ngataken bujur man Tuhan erkiteken dosa kami ialemi. Kami ngataken bujur man Tuhan erkiteken Tuhan bertindak memerdekaken kami, kami ngataken bujur man Tuhan erkiteken kegeluhen kami iaturken Tuhan, kebutuhen kami iaturken Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga. Suanken kataNdu enda i bas diri kami, bas gelar Yesus Tuhan, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si mehamat, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, radumken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras alu melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksa genduari kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur ibuat i bas Kitab Roma pasal 12 ayat 1 seh ku bas ayatna si peduaken. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung kita pepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ras kita rende. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si ngungkuk ulu, ajarindu min kami gelah tetap masuk meren man Tuhan. Marilah ras kita ertoto, kuda ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sekaligus i bas doa syafaat ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur, Bapa si ni Surga. Bas paksa enda pe enggo ka iendesken kami persembahen pengataken bujur kami ku adep-adepenNdu. Ngataken bujur emkap sada hal si ngena ate Tuhan. Pasu-pasuNdu persembahen pengataken bujur kami enda erguna i bas dahin pebelangken beritaNdu si meriah. Bage pe totoken kami tole, Bapa si ni Surga, bereken kami kesehaten man kami, pasu-pasuNdu kami. Pasu-pasuNdu pendahin kami. Segelah erbeluhna kami nehken persembahen pengataken bujur kami pe ku adep-adepenNdu. Bage pe ertoto kami bas paksa enda, Tuhan. Nandangi situasi ras keberadaan bangsa kami tengah pandemi COVID-19. Jagai kawaliNdu bangsa kami, Tuhan, jagai dingen kawali kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Semakin wari kami semakin ngidah luar biasa perkembangan kalak si terpapar COVID-19 enda. PengasupNdu pemerintah kami, Bapa si di Surga, guna mengaturken rancangan-rancangan bage pe rencana-rencana si mehuli guna mengatasi pandemi COVID-19. Bujur Bapa si di Surga, bage pe ertoto kami bas paksa enda, Tuhan. Nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, pasu-pasuNdu ia kerina. Bereken Kam kesehatan si mehuli man bana, Tuhan. Si mengalami pergumulan sakit pinakit, Kam si pepalem ia pe. Si sanga genduari i bas pergumulan kesulitan kenggeluhen, Bapa si ni Surga, Kam si tetap mpegegehi ia, la bene ukurna iterpa perbeben kiniseran bage pe kinisuin. Bage pe si bongkak bangkit pusuh perukurenna, Bapa si ni Surga, Kam si petetapsa. Si sangana genduari enda, Bapa si ni Surga, lanai tehsa kai si man dahinna. Bahkan lanai ingetna pe Kam, mekuah ateNdu, Bapa si ni Surga, pegegehiNdu ia, Bapa si ni Surga. Gelah ia pe banci nulih ku bas rumahNdu. Sebab memang Dibata kami, i ja pe ia hadir, la terjeng hanya i gereja, tapi i rumah masing-masing pe. Sada persekutuan si cukup mesra, si cukup intim, em si ngena ate Dibata. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu kerina pertua diaken kami pe si ndahiken dahin majekken kula ni Kristus i bas daerah kami kerina, pertua diaken, pengurus PJJ, lembaga kategorial secara keseluruhan totoken kami, Bapa si ni Surga. Gelah kami pe tetap ersada ukur selama pandemi COVID-19 enda, Bapa si ni Surga. Melayanken kai si banci ilayanken kami, segelah ngawan ni perpulungen Tuhan pe tetap megegeh dingen paguh. Pemerintah kami, baba kami ku bas adep-adepenNdu, Tuhan, pasu-pasuNdu. Segelah tuhu-tuhu bijaksana pemerintah kami ngaturken kerina dahin-dahin masyarakat mulai tingkat pusat seh ku bas tingkat daerah terkecil. Segelah Bapa si ni Surga, kami kerina nggejapken uga erkuasana Tuhan Dibata kami. Terpuji termulia Kam, Bapa si ni Surga, kerina pelayanen kami pe, Bapa si ni Surga, i bas tingkat runggun kami Kam si masu-masusa. Enda pertoton sembah ras pingko-pingko kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan. Reh kami ngadap ku Kam. Amin. Mari ras kita rende. Marilah ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami. Bagi alemi kami salah kalak kempak kami, ola min kami baba Kam ku bas percuban. Tapi olangi kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata Bapa i Surga nari. Bengketlah ku bas kegeluhenndu, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia, gelah kam tetap setia ras ncikep perpadanenndu ras Dibata. Guna mpegegehi kam ndalanken si e, alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata Bapa i Surga nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babundu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanna. Amin.